Ramohta, Ruistan, Gori, Karelis, Automagistral, Zeda, Visidat, Suamohta, Auto, Avaria, Shiromel, Suherpil, Dastrul, Oficial, Reversi, Automobili, Opel Astra, Satinam, Dogomi, Martulevit, Mudrau, Saham, Spodatu, Special, Ruisam, Sahulis, Automobil, Shejaha, Titulele, Biamba, Beromati, Automan, Kaniskan, Shemdgari, Saham, Spodatu, Escorti, Trasa, Zegada, Jarba, Bulisic, Karit, Mudrauda, Avaria, Shedega, Tertia, Damiani, Dai, Uparam, Denimekim, Zime, Dashau, Damachoris, Arian, Hrazlis, Dauritlis, Paușebi. Varamie bisojachit Tbilisidan zugdichi shimbrundeboda, rodesats mati avtomobili Ruisshi, avtomagistralze sakhamtsipo datsvis mankanas sheejeha. Titkhvelvelebis tmit eskorti didi sichkarit mozraobda. Chai are egre zalien sashineli strapada. Kidevac vitakhdit sakoneliad moqavt khomi aika, ro shekhudes metki sakoneli. 10 mankana maints iqo. Mizden da tana datsvis ai gamtsilebeli politsia ro is mankana iqo. Dagopolis axloblebit kmit gavtselebuli informatsiit Opel Astra prezidentis datsvis eskortis mankanas daejaha. Tumtsa am informatsia shinagan sakme da saministros pressamsakhuri aradastureps. Sime ase mitqres da me araferis va. Sin kitkhat. Datsvis ragas nemgoni prezidentis datsvis. Datsvas sheechan. An movita romeli gats tu is ar vitsi zustat, magram mohta avaria, tsam dzime mdgomareobashi. Ჩემი ალიკო, ჩემი მამიდაშვილი ადგილზევე გარდაიცვალა. Არა, არის ოიქარავით არის ესპორტი, საჩოლები, სამსახურის თანამშრომლები. Დაშავებულების უმეტესობა, რომელთა შორის ორი მცირეწლოვანი ბავშვიც არის ქარელისა და გორის საავადმყოფოებიდან თბილისში კატასტროფის მედიცინის ცენტრმა გადმოიყვანა. ოპერაცია უკვე ჩაუტარდა დაღუპულის მეუღლის ჯინა კარტოზიას და დაცვის თანამშრომელ მალხას ხაჩიძეს. დაზიანება პოლიტრავმა. Barjaqis mutekhiloba, khalas ghia dazianeba, intratserebuli, epiduruli da subduruli gematomebi gushin gauketda operatsia. Gomareba stabilurad mzimea, utardeba mizan mimartuli mkurnaloba, shemosulia mravlobiti dazianebebit. Shinagan sakme da saministros informatsiit shemtkhovaze aghzrulia sisxlis samartlis sakme, incidentis mizes gamozieba daadges.